Aku lagi sakit nih guys, lagi sakit ya. Lagi sakit tapi kamu nggak deketin, ntar kalau nular malah marah. Tapi kamu kenapa pilek sih? Deket-deket Aku nggak bisa ngedeket sama istri aku. Aku sebelum sama kamu. Kenapa? Aku benci. Kenapa? Kok gitu? Nah, boleh tau benci sama suaminya. Karena kamu udah menyebar aib aku ya. Apaan? Itu kamu yang minta ya. Kamu pagi-pagi. Kenapa hari ini nggak ada story dari kamu? Cepetan posting aku yang lagi horor, cepetan. Enggak. Iya demi Allah kamu ngomong gitu. Enggak, gitu. Demi Allah dia ngomong gitu, sumpah. Oh! Waduh. Aku tuh bercanda, nggak beneran. Kenapa kamu malah posting beneran, Ya kan kita sweet tadi. Kamu mau ngeliat nggak komen-komenannya? Jadi Siti tuh lagi flu guys. Terus tadi kita udah swab juga. Dan alhamdulillah hasilnya negatif. Siti nggak corona, dia cuman flu biasa aja. Dan tadi tuh Siti tuh minta posting kan, dia minta posting. Aku lagi ngorok dong, aku lagi ngorok gitu katanya. Ya udahlah, gue posting kan. Terus sih komennya pada lucu-lucu nih. Kamu lihat ya? Kamu lihat? Emang minta posting? Kamu yang minta sendiri. Kapan aku nggak pernah? Halo Baby Fruity, lagi apa nih? Dari mana? Dari sini dulu. Ya teman kita dulu deh. Ya udah, aku mau buka dari teman kita. Sebutin ya namanya. Denias. Ya, Denias. Cuma dia pakai emoticon bahagia. Dia seneng tahu lihat kamu ngorok. Iya. Ini yang juga kita pas nikah. Terus ini MUA kita pas nikah. Sayang, tisu aku. Ya Allah, cuma tisu kelipet doang. Riwe. Ih, mulai nanti. Ya kamu deket-deket aku. Ya aku nggak bisa ngedeketin istri aku. Udah mulai ntar lagi juga. Ini dari Kari. Hahaha, inilah yang dinamakan cintanya, Dik. Iya, gemoy kan? Iya. Emang istri aku mah gemoy. Iyalah, istri kamu mah gemoy. Apalagi sekarang udah cebok begini tuh kayak, oh my god, ini suatu anugerah untuk kamu memiliki istri yang amat sangat kayak cakep banget gitu. Ya kan? Ini dari Nona Patuhuan. Gua kira Mas Bambang. Ngoroknya kayak lagi guys, gede banget ngoroknya. Gak tau guys ya, jadi semenjak hamil nih aku tuh suka banget ngorok. Mungkin karena kan gede kan, terus tidurnya gini kan. Terus aku miring gitu, karena kan kalau hamil tuh tidurnya miring. Iya, tapi dia sebelum hamil mah nggak ngorok sama sekali. Enggak, jadi semenjak hamil tuh aku selalu ngorok. Mantap kan? Ya itulah. Terus ini ada dari Pepeo, kesian. Emang iya? Sebenernya kasihan, ngapain aib istri dibongkar-bongkar. Emang dia aja emang keterlaluan. Kamu tuh kasihan, katanya banyak yang bilang kasihan aib aku dibongkar-bongkar, aku ngorok kayak gitu. Soalnya tuh kamu masuk kayak gitu. Kita lihat dari sini aja udah request. Lebih gak ada akhlak. Ayo kak balas. Gak, aku tuh berakhlak guys. Cuman dia sendiri yang nyuruh tadi. Tunggu ya guys, tenang aja. Enggak, kamu gak bakal bisa ngapa-ngapain orang aku tidurnya juga nggak ngorok. Ya, aku nggak tahu soalnya aku kalau tidur ya pasti aku tidur, aku nggak bakal kebangun pas kamu lagi tidur. Soalnya kan tidurnya duluan aku. Tapi tenang aja, aku bakal usahain. Aku dulu pas hamil trimester 2 juga flu semangat terus bumi. Asyik, ya aku flu banget padahal aku mau kerja bentar lagi nih. Mau minum nggak? Enggak. Makan? Enggak, mau kamu diem aja udah deh. Nih lagi ya, kalau lagi hamil wajar kalau ngorok ngap. Bang kali ya? Oh, kalau lagi hamil wajar kalau ngorok mah. Ngap. Saya juga gitu, setiap hamil pasti ngorok tidurnya. Soalnya kan badan kita makin gemuk, Bang, saat hamil gitu. Nanti kalau udah lahiran juga nggak bakal ngorok lagi. Ya emang iya, dia nggak pernah ngorok, tapi dia mau ngorok mau gimana juga cantik, istilahnya paling cantik sedunia. Jangan nyium. Oh iya, lagi vlog. Nah, kamu pakai ini deh. Mana lagi ya? Aku banyak banget sih yang ngomenin aku pas ngorok. Karena kamu lucu. Saya selalu Bumil dan Debay suka sama pasangan ini. Makasih tante. Akunya nggak bisa. Enggak lah. Aku aja. Aku juga pengen sehat loh, doain. Ya bisa, kalau misal apa-apa doanya sehat terus ya Bumil sama Deba gitu. Bapaknya doain cari duit gak didoain. Ya. Supaya lancar gitu, apa namanya, jobnya semuanya. Emang kan. Doain sama-sama guys sekarang. Ya amin. Semoga bapak hamilnya sehat. Amin.
lancar rezekinya. Amin. Aku jatuh tuh. Oh iya jauh. Ya terpental sayang. Nih ya, ngorok aja tetap cantik dan gak mangap. Gitu cantiknya. Oh gitu cantiknya. Apalagi? Aku nggak mangap, nggak kayak. Emang aku dulu banget. Mangap sih enggak ya, cuma agak gini. Emang ya? Kalian mau tahu buktinya nanti aku kasih tahu ya. Pokoknya yang tidurnya musel, selimutnya diambil sendirian, suka nonjok, mangap, itu siapa kira-kira? Siapa yang kayak gitu biar aku pukulin tuh orangnya? Kamu! Oh aku. Kasih sehat-sehat ya. Sekeluarga lucu deh kakak gembrot. Kenapa sayang? Gembrot. Ya emang kan lagi hamil apa? Ya emang gembrot sih. Gembrot tapi cantik kan? Jangan Oh iya benar. nyium. Oh iya benar. Gak kuat guys, pengen cium terus guys. Dari kemarin aku gak boleh nyium guys, malah dia pengen pindah ke kamar sendiri coba. Iya, aku takut kalau nularin ke dia, soalnya rewel dia mah. Takut kan kamu? Takut nularin kan kamu? Beda. Gak apa penyakitnya pindah ke aku aja. Jangan kalau pindah ke kamu terus diarin duit siapa? Orang aja tetap cantik dan mulutnya juga tetap mingkem, gak kebuka. Oh gitu cantiknya. Oh gitu cantiknya. Oh gitu. Banyak banget yang bilang ngorok aja tetap cantik, ya Allah, sampai bilang Ya kan emang Allah. istri aku mah cantik, paling cantik sih dunia. Ya, kok jadi ngakak banget? Iya, saya juga ngakak banget nih saya ngorok. Aku tuh ngorok kenceng banget guys, kenapa ya? Pak? Iya ngorok-ngoroknya kayak abang-abang sumpah. Iya, Kayak kenapa ya? Iya, dan ini setiap hari gue selalu rekamin. Aku tuh selalu rekamin tahu kalau kamu tidur setiap hari. buat apa? Lucu, kamu ngoroknya lucu. Tahu mempermalukan aku. Enggak, karena aku nggak posting soal sampai kalau kamu nggak izin kamu aku nggak Tapi posting. kamu pasti kasih unjuk ke teman-teman kamu kan? Nggak ada belum ada yang aku kasih lihat. Bohong, Hmm. yakin. Belum ada. Pas aja. Kalau sampai. Bumi lelah, lagi ngorok aja tetap cantik kali kak. Kata iya, alhamdulillah, terima kasih ya guys telah memuji saya. Terus hahaha, emang kalau penyanyi itu suaranya merdu ya, sampai ke ngorok-ngorok juga syahdu, katanya gitu. Sehat-sehat kak, semoga dilancarkan sampai persalinan. Amin. Amin ya Allah. Tapi ngomong-ngomong aku nyanyi nggak merdu sih guys. Merdu, Merdu emang ya? merdu suara gendang. Udah. Nih. Jempolnya gede bang. Ya Allah. Itu jangan nih guys. Wah, ternyata artis ngoroknya sama ya kayak kita. Ya emang artis bukan manusia apa? Emang artis ngoroknya harus gimana? Iya, bagaimana? Abang aku Coba kalau penyanyi ngorok gimana? Bang lagi anjar kayak Nah, gitu. udah. Gimana? Sama aja lah. Sama aja guys ya. Apa lagi? Banyak. Ini mah pas mandi. Udah ya. Udin. Selebihnya mendoakan. Amin. Pasangan terlove tidur aja cakep. Udah habis. Gak apa-apa tapi istri aku mah tidur juga apa namanya ngorok juga cantik dia mah. Ngorok Istri juga aku mah cantik. Ngorok juga cantik dia mah. Ya. Lihat dulu dong siapa yang dingorokin. Siapa? Istri aku. Jelas ya. Sayang aku bilang kamu mah kalau ketularan ntar rungsing. Nyari duit siapa? Dengar nggak kalau orang tua ngomong? Oh tidur. Enggak, aslinya tidur nggak kayak gini guys dia. Enggak gitu. Enggak gitu. Ini aku tidur. Mana? Gini. Boro-boro kayak gitu, so cantik. Enggak kayak gitu, enggak terima gue nih. Terus gimana tidurnya? Nih, kamu pokoknya ngegulung-gulung ini semua nih, si selimutnya ngegulung semua. Gak mungkin. Apa Iya. buktinya? Ada Kamu buktinya. bisa buktiin? Ada Apa mana buktinya? ada videonya. Mana buktinya? Ya ntar pokoknya aku bakal kasih videonya. Lihat aja, tunggu pembalasan aku. Emangnya kamu doang yang bisa ngelakuin semua itu sama aku?
Emang kamu doang yang bisa lanjut? Sayang, jangan ditonjok. Jangan ditonjok Allah. Wallahi Rabbi. Allahu Akbar. La ilaha illallah. Takbir. Akbar. Udah aku ngantuk. Harusnya ditonjokin mulu. Aku ngantuk. Bye baby fruity, I love you. Cium dulu baby fruity-nya. Oh,